Дорооболорун күндү уус кыһата передача айар куттаах көрөөччүлэрэ. Бүгүн эһиэхэҕэ мин көрдөрүөм этэ мастер-класс харысхал оҥоруутун. Бу бүппүтүн көрдөрүөҕүм бастаан. Маннык дьиэ-уот харысхалы. Биһиэнэ бүгүн туттар материалбыт бу маннык фанеранан оҥоһуллубут, лазерынан бу быһыллыбыт. Бу размерын, ханнык харысхал оҥорорбун барытын бэйэм заказтыыр буоллаҕым дии. Туохтан аҕалыыбытый? Бастаан биһи маны ыламмыт морилка диэн красканан хотобут, краскалыыбыт. Ону киистэнэн ылабыт. Мин икки өттүн краскалыыбын холобур. Морилка дьүһүнэ араастаах буолар. Мин туттарым мокко диэн ааттаах. Бу биһиги краскалаан бүтэрдибит. Түргэн баҕайытык куурар. Аха, билигин биһиги аны мантыкабытын киэргэтиэхпит. Билигин стражаларбытын сыһыарыахпыт. Бу маннык супер клейинэн туттабын. Кыранан уонна быттын шпажкалабын. Бу стражаны тутар билигин үчүгэй баайы ити алмазнай мозаиканан дьарыктанар дьоҥҥо баар. Мин была илиибинэн ыламмын ууран баран баттаан кэһиэм. Түргэн баайта сыстан хаалар. Оннук курдук маннык бу харысхалбын дьэ киэргэтэн хаҕалаатым. Бу стражабытын барытын сыһыаран бүтэрдибит. Дьэ бу буолла. Аны билин биһиги туттабыт точечный роспись билин ха сайынна киһи барыта хатыыр буолла туохха рамкаҕа ти тааска руһуйдууллар наһаа үчүгэй материал бу маннык именно мин бу маннык декола диэн фирма диэнинэн туттарбын сөбүлүүбүн бу олох миэхэ оттон бэйэбэр проверенное временем диэн буолар ханан даҕаны ньаҕайдаабат чүй баҕайы бу ортотун улахан соҕус точкалары уурабын саамай киһи хараҕа бу ортотугар саамай главное ортотугар баар буолар диэммин ону бэлиэтиибин Бу точканан барытын харысхалбытын киэргэтэн бүтэрдибит. Манна мин бу маҕан дьүһүнү тутуннум уонна бу серебряный с блестками диэнин тутуннум. Миэнэ бу манна тааһым серебряный дии Ол иһин эмиэ бу серебряный с блестками диэммин тутуннум. Бу кыра улахан точкаларынан дьэ аргаайдык ыксаабакка эрэ маннык бүтэрэбит. Бүппүтэ маннык буолар. Биһи билигин аллараа түөр бу сарбынньахтарын оҥоруохпутун наада. Маны биһиги кылынан оҥоробут. 12 утаҕынан миэнэ өрүллүбүт манна. Ону өрөрбүтүгэр биһиги хара маҕан утахтары оҥоробут. Ол утахтары хайдах оҥоробун диир буоллаххытына Чэ бу кылбытын ылабыт уонна биир өттүгэр бүүрүктээн баайабыт. Ол баайарбын биһи холобур бу быаны ылан баран баайабыт биир хос гына. Ону биһи оннук гыммакка бу биирдэ киллэрдибит уонна өссө биирдэ иккиспитин эмиэ киллэрэбит. Оччоҕуна маннык бүүрүктэнэн хаалар уонна сөллүбэт. Аха. Онтон испиинтэҕэ иилэммин дьэ бу хара маҕан, хара маҕан диэн 12 штука утахтары киллэрдим уонна ону баайабын. Бу баайара элбэх маннык тымырдаайыны баайар элбэх схема баар. Ону көрөн олорон баайабыт. Утахтарын хара маҕан утахтарын араастаан уураҕын. Оччоҕуна араас оһуор тахсар. Бу маны өрөрбүтүгэр наар саҕалыыбыт уҥа өттүбүтүттэн. Иккилии хара маҥан хара утахтар үрдүлэринэн барабын, иккилиинэн барабын. Икки утах үрдүнэн киирэбин, онтон икки утах аннынан киирэбин, икки утах үрдүнэн барда. Бөттүгэр маҥан уже утах кэллэ. Икки утаҕы үрдүнэн барабын, икки утаҕы аннынан кэлэбин. Манна бастакыга, бастакы сырыыга биир утах үрдүнэн кэлэр. Дьэ ол курдук хатылааммыт биһиги маннык баайан бүтэриэхтээхпит. Онтон дальше биһиги размерынан Бу тымырдаайыбытын клейдааммыт кырыйыахпытын наада. Онно мин бу момент кристалл диэн клейи туттабын. Бу наһаа үчүгэй прозрачный клей, үчүгэй тутар. Размерынан манна бу кээмэйдээммин, тымырдаайыбар кээмэйдээммин бэлиэтээн бараммын, дьэ бу клейинэн ыламмын, үчүгэй ыламмын, маннык уураммын клейдээн кэбиһэбин. Бу клейдээн бараммын размерынан кырыйыахпын наада билигин. Мин бу клейдээн манна бу бэлэмнээбитим. Уже хаппыта клейим. Ол хаппытын куурбутун кэнниттэн маннык ылан быһа кырыйан кэбиһэбин. Бу бүттэ. Мантан мантыкам миэнэ көтүллэн хаалбат. Холобур. Бу барда. Бу клейдээх өттүн оҕуруо иилиэхтээхпин, ону туттарыахпын наада. Ону билигин наһаа үчүгэй бу маннык тимиринэн заклепка дэнэр дуу атыланар. Бу маны ыламмын, мантына ууран бараммын ылан үчүгэй баайдык туттаран кэбиһэбин. Плоскогубцанан туттабыт биһиги. Ыбылы ыламмын тиистэрдээх бу ыбылы икки өттүнэн күүскэ ылан туттаран кэбиһэбин. Аны туран биһиги билигин бу дэйбиирчиктэрин оҥоруохтаахпыт. Маны хайдах оҥоробутуй диэн. Маны оҥорорго специально бу диэн маннык диэн быраабыла суох гынан баран Чэ, мин бэйэм хайдах оҥорорбун көрдөрүөм. Дьэ, атын дьоннор баҕар атыннык оҥороллоро буолуо. Бастаан тарааммын мин бу кыра кылгас наадата суохтарын барытын ыллым. Онтон бэйэбэр сөптөөх хөп диэбит размербынан тутабын уонна кырыйабын. Бу кырыйдым. Манна эмиэ мин клейбин туттабын. Момент клейи. Ламмыт маннык түһэрдим. Икки өттүгэр. Уонна илиибинэн маннык бу хас кылым барыта клей буоллун диэммин, кэнники хаккыры сылдьыбатын диэммин, үчүгэй бэйэтэ манна аалабын. Уоннаах маҕан сабынан туттабын. Билин бу сабынан ыламмын эрийэн кэбиһиэҕим. Дьэ бу кылбын ыламмын эрийдим. Бу бэлэмнээтим уонна бу саппынан ыламмын күүскэ эрийэн кэбиһэбин. Эрийэн бараммын ыга баайан кэбиһэбин. Бу баайдыбыт. Штифт диэн бу английскай булавкаҕа майгынныыр бу маннык борбулуханан чинньигэс борбулуханан оҥоһуллубут тээбирин баар. Бу манан дьэ мин билигин бу баайбыт саппар мантыкабын иилэбин. Бу арыйабын уонна бу саппар ыламмын анньаммын киллэрэбин. Бу киирдэ. Уонна плоскогубцабынан мантыкабын бу саппар ылан күүскэ ылан туттаран кэбиһэбин. Билигин быллаана араас бу китайскай чисмалар атыланаллар. Хайтах бу маны хабабыный диэбит. Эмиэ клейбин ылабын. Биир сиринэн бу Тэбиэрчигин бу үрдүн клей уурабын. Бу үрдүгэр ыламмын бу тишмаабын бастаан туора уурдум. Кытаанах буоллун туллан кэлбэтин диэммин туора уурдум. Уонна үөһээ өттүттэн саҕалааммын дьэ маннык эрийэбин, бүрүйэбин. Балларааҥҥа тыла эрийэн аҕаллым. Эрийэн аҕалан бараммын үөһээ тахсабын эргийэммин. Үөһээ до конца тахсыбаппын, тесьмам сөп буолла, ыламмын бу тесьманы кырыйарбар мин туора кырыйабын. Төрдүн 5 градус диэххэ сөп дуу. Уонна дьэ бу бүтэһикпин ыламмын эмиэ клейдыыбын. Бу илиибинэн тархаттым. Уонна ыламмын манна көстүбэт гына симэн кэбиһэбин. Сөп, чэ биһиэнэ бу бүттэ. Бүттэ, онтон бу аллараа өттүн онон-манан сарбайбыттарын кыратык лесенкой холобур кырыйан биэриэхпин сөп. Өссө мин хайыыбыный диэтэххэ, бу кылынан оҥордоххо бу сиэл буолан өссө сымнаҕас дии. Кылынан оҥордохпуна наһаа тарайа сылдьар буоллаҕына билиин оттон баттахха утюжок баар дии. Ол утюжогунан чүөбэдэ маннык көннөрөн кэбиһэҕин. Очо чүөбэдэ аккуратно көнөн хаалар. Салхыы оҕуруонан бу Тымырдаайыбытын кытта холбуохтаахпыт. Дьэ бу чорбойо сылдьар бу боробулуохабытыгар биһи оҕуруогабыт. Дьэ бу оҕуруоҕун эмиэ дьүөрэлииргэр туспа бэйэҥ көрөҕүн. Мин холобур бу Марилкам дьүһүнүн курдук оҕуруону ыллым. Ээ, билигин бу үөһэ өттүгэр ордук хаалла, бу маны ыламмын, бу Тымырдаайыбар ыламмын иилиэхтээхпин. Аны маны иилэрбитигэр эмиэ туспа быраабылалаах. Быраабылата дьиҥинэн элбэх баҕайы. Бу быраабылатыгар бу аллараа өттүгэр, үөһээ өттүгэр бу треугольниктар атах курдуктар бааллар дии. Аллараа өттүгэр элбэх атахтаах буолуохтаах. Төһө маннык киһи атаҕар маны тирэнэн турарар турарын курдук. Бэттибэр гыннахпына эргиттэхпинэ холобур бу икки эрэ турар атахтаах. Ону биһи сыһыа уохтаахпыт. Бу үчүгэй өйдөөн көрдүбүт уонна дьэ эмиэ бу плоскогубцабытынан бу барбулуохабытын маннык ылан токуруттубут. Токурутан баран үрдүгэр бу төгүрүк оҥоробут. Күрүчүөк курдук. Ол күрүчүөкпүтүгэр ылан маны кэтэрдэн кэбиһэбит уонна күүскэ ылан туттаран кэбиһэбит. Сөп, дьэ бу мин оҥордум. Биэс устукабын. Оттото кирилиэһинэн диэбит курдук кыччаан иһэр. Оттото уһун буолар, онтон икки кытыыта кэлэр, онтон бу бүтэһигэр кылгаһым кэлэр. Сөп, билигин биһи бу дэйбиирчиктэрбитин харысхалбытын кытта холбуурбутугар бу маннык колечки диэн атыланаллар эмиэ. Ол онон иккиэннэрин холбоон кэбиһэбит. Билигин үчүгэй диэн маҕаһыыҥҥа туох талбытын барыта баар. Дьэ бу харысхалбытын оҥорон бүтэрдибит. Наһаа кыраһыабай буолла. Кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан, Саҥа дьылларынан бары харысхаллаах буолун, итэҕэллээх буолун, доруобай буолун.